morning, phung kaham jotono no tisa haino hailam sugo, tini nang kisa kwtal vlog do, tabuk hwnkhe kwchar haino khaijak. Mato, pun bo khatwi he. Eko do, chwng khoroktham phailaijak. Hampu, ei sakla. Oi. Ori bo phaikhe thara, nahare. Sai maya. Hai hingke ko, hai hingke. Hei. Hai. Chwng beraina phailaijak hingke. Chwng ani yongni nok naina hai. Ate ya chwng lama sorok himlaina phailaijak hingke de. Ai, ori. Kok sana selaijak. Ori babang khai di pho. Bambai tei de bana. Sorok biyang biyang thang. Ai, yang se, yang. Yang se. Ayang ya sakla. Ayang se. Phaidi, phaidi. Iko, ori no, hwnkhe bamwi se manto su. Gari rok phai hwnkhe side o khaina rwngya hinwi. Phatsa buphuru buphuru thang phai sai manya. So, school mato soi phuru se nuk su bono. Beja. Rwktharma mani. Tabuk khai hi akran baja khai tongo do, ayang o himbai akonwi phai akonwi nogo ang mui songna bagwi se naitokha tei eko loti akran baja khai akonwi elengcha bai songnai. Akran swkang baji narwknai hinwi eko baji tongo tei yango hwnkhe eko ani elengcha rok swnamjak. Hihi baja khai chasinai. Hwnkhe yango khe eko akran baja khai tongo ta hwnkhe. Loti akran bai elengcha rok to waisa phano chalai chajakya kho do tini no chanai thori thono saimanya kho sainai khe saimansinai. Buma akran song gwnang rok bo hinkhe to chao agi rogo chakha. Hwnkhe eko yango hwnkhe ani berama rukjak do, berama rio ta ang elengcha o hwnkhe kubuni bazar o hwnkhe berama riya hwnkhe elengcha bazar o hwnkhe berama ri songjago ta. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe obo hai kheno akran kisa narakliya do, wngo akran kari narakliya do, akran kari yagwi eko piyaj direct khichoni kha ta o jaga narwkhe songsinai ta hwnkhe piyaj colour wngkha hwnkhe mui rok khichoni sinai ta obo hai kheno songsinai alada akran ang kari narakliya ta. Hwnkhe thori thokno bo ta ang sai se manliya do songkhe naiya khwnwi sakha hwnkhe se saimansinai loti akran bai elengcha rok ta ang waisa phano chajaya kho bwla aboni bagwi tei ang buini nok rogo waisa phano ma chaya kho kubuni akran ma akran rok bai hwnkhe to ma chakha obo bai hwnkhe ma chaya kho ta tini no first time wngnai. Tabuk hwnkhe eko ani piyaj colour wngkha do, tabuk hwnkhe ang oro mui khichoni sinai ta hwnkhe piyaj colour wngkha ya sini mui khichon kha hwnkhe mui rok aswk taste phaiya hai wngo ta aboni bagwi piyaj colour wngkha mang mui khichon jago ta eko elengcha bwla hihi. Tabuk kwbang hai nukphano ulo songya khwnwi kutuk paikha hwnkhe kisa taste wng thangnai bo do. Jokhon tei moji thango hwnkhe aphuru khe bo kisa tei wng thanai ta. Bwskang se elengcha chai paimani do mar mar kheno paitokha ani husband bo tamni hwnkhe bo elengcha mui bwskang songcharimani belai no thokjakha bo do aboni bagwino hihi tei waisa paitokha ta hwnkhe haiphano ang paima logi logi songliya. Hwnkhe salsa kebengwi songna kwlaikha ta jephuru phano bo jesa muino phano tei mane thokjakha hwnkhe mar mar paitokha ta hwnkhe tini khe akran bai chana pha tini hwnkhe bono simino baja chamani thole thokha. Hwnkhe eko naidi kisa tei ang thangya diba na kisa tei ang thangnai hinwi saya diba hwnkhe eko dalok rokni tongmung na twi ta hwnkhe ihi. Moji kha mui khe do, hwnkhe haiphano kari manya kho ta moji drop siko. Tei kisa tiya songnai kholobwi akani kol kolwi hor kom khaiwi. Obo hai khe songkha hwnkhe jekunu baja rok thogo ta mui. Mane taste ongkhoro ta ros ongkhoro muini. Ongkho swrap rok swrap rok khai kol kolwi hor kom khai kholop kholobwi songnai ta swrapsa. Tabuk hwnkhe to bwtwi se tongkho bwtwi se ransukya kho. Tabuk khe eko naidi ani mui. Bwtwi to ranthaka do, bwtwi ranphano kariya kho tei kisa songnai ta, tei kisa kholobya khwnwi hor kom khaiwi. Obo hai kheno swrapsa por pore kol kolwi kol kolwi songnai ta, abo hai hwnkhe belai no mui thogo do, baja rok hwnkhe ang abo hai kheno sob somoi songo ta. Yang o khe naidi eko tamo wnglai tonglai, obo hwnkhe masing nogo phaijak do, mai rok hwnkhe eko phungni, borok khe phungni mai se sini siko Maggie rok songwi chalai tonglaio do. Yang hwnkhe eko narikra kwrwlai tonglaio, narikra ni ladu khailaina po. Nwng ma chabai khe sakla? Ang sakha okong ira nono. Hata se kite nalani bagwi sab chala se. Nwng bwsa chai ta phala hwnkha. Khubsa no khubsa. Te khubsa, khokabla. Ba asko ma thain na man tam bun bata kite narok ba. Saliya, sasidna. Dibar kaham dolok bo, tabuk hwnkhe eko dibar jorao abo kisa khaisina hinwi. Aboni kalijak yango hwnkhe chini bai khaisinai, chini karijak kwbangma logi bijak karimani yango hwnkhe eko thok. Light rijakya camera ni gantra guntra wng tongo. Eko thok bo chaitokha do ekdom tulung tulung khai tabuk aboni kisa sinai ang. Belai se kwbangma gali sijak kha. Gomne tamne ojon kwrwi hinkha ta pale male chalani hinwi khaimani ba. Bophano tei tei khaiphano kuno ulo khamta belai bangkha tabuk akai tokha khaimang khaimang. Hamle letha pata letha pata wngkha. Yang letha pata wngkha. Kolom jat khaimani la. Bui bwrwi ang letha pata wngjak bai sido, ang le belai letha pata wngjak kha. Thaising nogo khai tongya tabuk se wngwi hi. Chwng camera khai phuru khai ko. Letha pata wngya no usuk khai khe do. Tabuk obo khai phuru khai tamjani bas letha pata wngkha thaising maliya. Yang tei aswk tong hui ko. Paiti paiti no wngkha. Sanja kaham dolok, tabuk hinkhe horni mui song hai tongo do, sanjani jorao. Hinkhe eko oro swtwi, lubiya, hinkhe alu khaiwi godok khainani nai tongo ta. Din phaikhe tei tamsa songlainani chalainani tei diba. Tabuk songkha hinkhe chakha hinkhe thus thulai kha hinkhe aikha hinkhe tei songlai gonai. Arok tongkha khe teibo thokamo, arok to kwrwi manliya miya, chai phikha agur agunthu hinkhe tini hinkhe manliya. Tini tongkha hinkhe se jora chakhamo miya hinkhe swtwi manthokya ta, swtwi bo pai se chalaio hinkhe ba. Hinkhe boksai sigra no kho piyaj rok rigena oro moso rok hinkhe to moso bilati kothole thokjawano moso bilati bai khe ba. Mui hinkhe boksa khe phikha do, hinkhe godok boksa kota mui tei khungsa tei kaisa songnai. Tabuk hinkhe mui boksa tei ko aboni khe chanai, diboro khaimani, diboro bo chakha kaisa chama khe. Aphuru hinkhe khaimang khaimang sa akai thangkha, chana muchungya hai wng thangkha ta. Khaiphuru khe tok muchungmani khaimani hinkhe tabuk kaisa chainai gra no koi ko. Sombai khainai hwnwi tongmani, hinkhe amtwini khaijibana hwnwi. Obo ration o moja tikhlaimani. Aphuru kaisa chamani tamjani twi hai se ma chao, twi kha khe ojono wngkha ta thoka. Kutung kutung chamani twi hai ma chao, twi chana muchung twi chamani aphuru kaisa. Bwtwi wngkha hinwi chanya mani ta. Gudokni berama ruk tongkho, hwnkhe dui thapha no bukchang ya kho ta, aboni bagwino rikhe ma tongkho ta, hwnkhe abo berama mungkha hwnkhe se ang tei kaisa tok bahan baja khainai. Tabuk hinkhe eko ani tok bahan baja khai tongkha do, berama rok muni kono ang mui ri rikha ta, hinkhe eko abono tok bahan hor kwlai khe mui kaham kisa kisa khe ma chao ta, kwbang chai manya phano abo tamoni jani loi wng thangkha chwrwi hati khainai abo hai khe phaio bono chai manya wngo ta, hinkhe yango godok. Godok ni tei tok bahan baja ta hwnkhe swtwi godok hwnkhe tongmo nalai oi mui minya kho. Eko kathi hwnkhe ani agini twi jana rok mwnwi phano mano boroni silver ni kathi man hwnwi. O kathi bo onek mui kolthogo do, je kono bazar o khaikhe hwnkhe abo kolthogo, aboni bagwi abono mang use khaijago ta. Hwnkhe eko ani yango tok bahan hwnkhe tong mwnwi tongkha do tabuk hwnkhe. Hwnkhe vlog bo tini bai khe jora toni sinai hwnkhe jotono no hor kaham.